Kaatu duniyaa bee ye muŋ loŋ, feŋ feŋ be londi kuwo to, niŋ a miira Cheikh Omar Faba Jiti, a la kuwo maŋ nuku moolu. Niŋ i ye a je a la kuwo dunta moolu la, moolu ye a kanu. Kaatu a ka Ala le fo moolu ye. A ka Ala le yitandi moolu la. A nene maŋ a faŋ yitandi moo la, a nene maŋ a la dambe fo moo ye, Ala le mu, aniŋ a la kiilaa ɲiimaa, sallallahu alaihi wasallam. Wo to, baadiŋo, ali baadima Imam Sanyang, alhamdulillahi rabbil alamin, n na tenke sewolaa Boubacar Cissé ti. Wo to, n si Cheikh o bula a ye baadiŋo kontoŋ, n ŋa naa walaa daa ɲiŋ, a be dendiŋ muŋ na bii, bee ye a loŋ ne, wo le mu n na ɲaatiliŋ sunkaroo la, duŋ tambaa ɲiŋ, n be a benduu la ɲaadii le, n be muŋ hakilituu kuulu le ke la jee, aniŋ n be muŋ ne ɲaato sii la a kono, alhamdulillahi rabbil, tuma doo be a to, ɲaato n bi naa telefonoo fanaŋ yele, parce que n be jaŋ fo midi, ɲininkaaraalu bi naa la, moo wo moo ye feŋ feŋ soto noo i la diinoo kono, surtout muŋ be dendiŋ sunkaroo la, i si a ɲininkaa tuma doo be a to. Cheikh o be feŋ koyindi le i ma jee, muŋ be m bee nafaa la, duniyaa ka taa fo yawmal qiyaama. Wo to Cheikh, n si i bula i ye baadiŋo kontoŋ, Radio Gaabu 106.4. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وعلى صحابته الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Ka Ala tallaa tentu, tentoo muumee be Ala miŋ ye, a la neemoolu be a kaŋ, wo koolaa ka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa miŋ ye n suusundi saloo la a ma, sako bii ɲiŋ luŋ miŋ mu juma luŋo ti. Ate faŋo ye n hakkili bulandi ɲiŋ na ko jumoo a luŋo a niŋ a suutoo ka saloo siyandi a ma, a ka futa a ma le. Wo to ka saloo siyandi kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, ko n meeta a fo la ɲaameŋ, forilaalu ye n saawaŋ a fo la, safarilaalu ye a yitandi moolu la, i ye a bambandi moolu bulu ko ka saloo ke kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam, a be Ala batoolu bee waramaa baa le kono, a be Ala ɲinindaŋolu bee waramaa baa le kono. Wo to, n be Ala daanna fo a si saloo ke kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la diinoo faasaalaalu niŋ a koyindilaalu, aniŋ meŋ wo meŋ ye a siŋo loo wolu sinnoo kaŋ, a kete i bambulaa ti, faasaalaa ti, ɲiŋ kamma i si Ala la diinoo futandi noo. Amin ya rabbal alamin. Wo bee koolaa n be baadiŋ lamoyirilaalu kontoŋ na Bakaawo bankoo kaŋ, a karoo fanaŋ bee la, n be baadiŋ lamoyirilaalu kontoŋ na bolombaloo la Casamance bankoo muumee kaŋ. N be lamoyirilaalu kontoŋ na Sédhiou saatewo kono, alfaa ɲimmaalu minnu be mansayee maraloo la bankoo ɲiŋ kaŋ saatewo ɲiŋ kono, aniŋ alfaa ɲimmaalu minnu be diina ɲaatonkayaa la, aniŋ mooyaa kuwolu kunna, aniŋ suuti ɲimmaalu minnu be siiriŋ saatewo ɲiŋ kono, i niŋ i la dimbaaya betoolu ka i bee kontoŋ misilimeyaa la kontondiroo la, ka a fo i bee ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo, n naata komi n na baadimma, n na kanuntewo, Al Ustaz Sanyang, a ye a fo ɲaamiŋ, wo le ka n naati puru ka ɲoo kacandi n na diinoo la. Diinoo meŋ Ala ye n daa a kamma, n be n dantee la a la. Ka wo kuwo ɲiŋ ka a bo ɲoo to, aniŋ londi koyikoyoo la meŋ bota Ala la kitaaboo to aniŋ kiilaa la sunnoo to, sallallahu alayhi wa sallam, wo mu waajiboo le ti. Moo kaŋ miŋ ye fendiŋ suutee jee, i ye a futandi moolu ma minnu maŋ a loŋ. Niŋ i maŋ wo ke, saama i niŋ Ala be beŋ na, subhanahu wa ta'ala, tuma meŋ a ko a be kiilaalu ɲininkaa la. Niŋ moo wo moo ye kiilaalu la kee taa, a be i fanaŋ ɲininkaa la. Ala ko, فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين ولنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. N be kiilaalu ɲininkaa la le, ŋa meŋ duŋ ali bulu, fo ali ye a futandi moolu ma le baŋ? Aduŋ Ala be a londiŋ ne, subhanahu wa ta'ala. Ŋa i kii minnu fanaŋ kaŋ, n be wolu fanaŋ ɲininkaa la, fo tooɲaa tooɲaa i ye a futandi ali ma le baŋ? Ala ko, aduŋ kuwo ɲiŋ n be a bee yita la i faŋo la le. Kaatu a be ke la tuma meŋ na nte nukundiŋ, n be a bee kalama. Woto ɲiŋ saabu la a keta waajiboo ti annabiyo moolu niŋ kiilaariyaa moolu kaŋ, niŋ moo wo moo ye tooɲaa loŋ Ala la kitaaboo niŋ sunnoo to, i ye a futandi. Sako niŋ i naata moolu soto minnu ka siloo yitandi i la, i be i maakoyi la puru i be a futandi la ɲaamiŋ. Komi Ustaz Sanyang be ɲaamiŋ, waati wo waati a be n toomaayaariŋ puru niŋ n naata n si kacaa. Yoo, wo saabu la, a mu waajiboo le ti puru ka Ala la kiilaariyaa futandi moolu ma. Diinoo kuwo bee to tewo. Ka a yitandi ko diinoo ɲiŋ be looriŋ londoo le kaŋ. Wo londoo ɲiŋ, wo le mu Ala la daaloo ti, ɲiŋ Qur'aanoo. Niŋ i maŋ a bee tanka noo, bari i be soola la miŋ na, i ɲanta ka wo tanka jee. Yoo, a be wo koolaa kiilaa la sunna sahayaariŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Wo fanaŋ niŋ i maŋ a bee tanka noo, baawo moo buka wo bee tanka noo, Qur'aanoo i si wo bee tanka, bari sunnoo, ka wo bee tanka a koleyaata. Bari i si a kata ite be soola la miŋ na, niŋ i la be diyaamoo la, wo ye tara i bulu, a ye tara i la poosoo kono, i si i buloo duŋ noo, i ye a funtandi fanaŋ Ala kiitita ɲiŋ na, i ɲinata a la, baawo jawoo niŋ ɲinoo be daariŋ ɲoo fee le. Wo saabu la, ka baadiŋolu kontoŋ, niŋ minnu dalita kacaa la, niŋ minnu dalita duŋ na liiɲoo to, ka tenturoo ke, aniŋ ka ɲininkaaroo ke, m be moo bee tentu la, ka muru ka n na tenturoo daa soroŋ radi tiyolu la, meŋ keta Alhaji Musa Darame ti, aniŋ a dookuuɲoolu, mennu ka masiwo ɲiŋ muta n na, n na baadiŋmaa Abdul Qadir Njai, ate be wo ke kende baalu le kono. Aniŋ n na baadiŋo meŋ be n fee jaŋ bii, Abubakar Sise. Aniŋ baadiŋ koteŋolu, ka muru ka Ala tentu, ka tenturoo murundi n na Saɲaŋ fanaŋ kaŋ. Kabiriŋ a maŋ naa seejo jaŋ, a be Tanaf, a be n fee kuwo ɲiŋ to. Feŋ wo feŋ buka a wulindi, ŋa miŋ suutee, n na joŋyaa suuteeroo to, niŋ a maŋ ke diina kanoo ti. Yoo, moo doo ite te seedeyaa noo la feŋ na fo i ye miŋ je. Annabillahi Yusuf alayhi wa ala nabiyyina afdali salatu wa atammi taslim. A la moolu ye miŋ fo a be a duŋ ne ko, ma shahidna illa bima alimna. Ntolu maŋ seedeyaa feŋ na fo ŋa miŋ loŋ. Wa ma kunna lil ghaybi hafidhin. Kuu nukundiŋolu n te wolu tankalaa ti, n te i londiŋ. Ala le be kooriŋ katiriŋ wolu la. Bari ŋa miŋ suutee Ustaz to kabiriŋ Tanaf, wo le mu diina kanoo ti, aniŋ ka lafi moolu ye kesoo niŋ fufulee bo ɲoo to. M be Ala daani la jalla wa ala, fo Ala si a mee jaŋ. Amiin. Aniŋ ɲiŋ dookuwo miŋ a be a la, amiin, fo Ala si i mee jaŋ, amiin, ɲiŋ kayiroo janjandoo la, amiin, moolu si i tiniyaa a la, m bee si n tiniyaa a la, amiin, duniyaa jaŋ aniŋ yawmal qiyaama, niŋ n futata jaŋ, m be diyaamoo doo la, fo janniŋ m be wutu koteŋ na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baadiŋolu, ite ali ye n na karamoo baa la bankee moyi le, kumoo la yele waatoo la, ka jayi baake, ka seewoo yitandi, ko fanaŋ ka a yitandi bankoo bee, meŋ temboo muŋ to, a ye autorité minnu fo jaŋ, wolu bee ye a yitandi n na ko ka lamoyiroo ke baake, surtout tuma la miŋ na niŋ ko Cheikh Omar bi naa la jaŋ. Wo to, m be directeur ARD fanaŋ, a be lamoyiroo la baake ka a kontoŋ, préfecture, ka i bee kontoŋ, mairie, aniŋ conseil départemental, gouvernance, ɲiŋ bee ka i kontoŋ, alifaalu bee be marariŋ jee, ka a yitandi ko, i fundoo bi jaŋ ne, i ye wo seedeyaa le ka a yitandi n na ko niŋ i futata Cheikh Omar kontoŋ, ko bee be kanuraa la le, kaatu a ye bankoo ɲiŋ kanu le, muŋ ne ye a tinna, kaatu Ala ye londoo muŋ karafa a ma, a lafita a niŋ ɲiŋ bankoo moolu ye a talaa, kaatu ate bota ɲiŋ bankoo ne kaŋ. Wo to, m be kumoo murundi la a kaŋ koteke ka a yitandi Cheikh ko bii ŋa fiɲinkoo daamu ye, wo le mu luntaŋ baa, wo le mu ɲiŋ sunkari baa ti, miŋ ye a ɲaa tiliŋ naŋ tili dantaŋ doroŋ, n si duŋ a kono. N si a bee duu la ɲaadii le. Ɲininkaaroolu bi naa ɲaato, bari n si Cheikh bula, baadiŋolu kono sodiyaa, m bee ŋa ke lamoyi foodeelu ti, Cheikh Ba kono wakati. A baraka, Al Ustaz Saɲaŋ, m be muru la ka ali tentu, ka Ala tentu jalla wa ala. N na kacaalu ɲinnu, a bee tu, miŋ ka a saabu wo le mu kontodiyaa ti doroŋ, ka ɲoo kontodiyaa. Ɲiŋ kamma m bee si kana. I ko niŋ i kanata i taa ɲoo maŋ kana, i maŋ kana. Wo saabu la fo ka ɲoo konotodiyaa Ala fanaŋ kamma, jalla wa ala. Niŋ a tara moolu ye a loŋ, haqiqatan, miŋ be keriŋ, keɲaa doolu ka ke, wolu te ke la, doolu ka fo, wolu te fo la. Wallahi, wallahi. Moolu, niŋ i ye a je ka lafi miŋ naata kitaaboo ɲiŋ to, itolu ye domandiŋo miŋ loŋ jee, ka a fo. A doo baata a maŋ ke ko feŋ ne bi jee, i be i joo la miŋ na. Ntolu maŋ ke ko joo ɲiniŋ ne bi jee, walla ko feŋ ne dii i la jee. Bari pour Ala ye laahidoo miŋ taa moolu kaŋ minnu ye feŋ loŋ, ko i ɲaŋ na ka a futandi. A naata Qur'aanoo kulubaa to, وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. Ala ko ŋa laahidoo taa, tuma miŋ Ala ye laahidoo taa a la lumoolu kaŋ, aniŋ i ye laahidoo taa fo. A ko i ye ko ali ye miŋ loŋ kesoo ti, ali be a koyindi la moolu ma le, ali te a nukuŋ na. Yoo, bari minnu ye a loŋ ko Yahuudoolu minnu, Ala ye laahidoo taa i bulu, Muusa la moolu, doolu naata ke wo laahidoo ɲiŋ nakarilaa ti, nukunnaa ti. Laahidoo ɲiŋ fayilaa ti i kooma. I la duniyaa palaasoolu, aniŋ i la darajoolu, niŋ i la tooboolu, i ye wolu bambu ka i faasaa, ko niŋ ŋa tooɲaa fo, wo bi naa tinna m be foo la darajoo la, m be foo la toodiyaa la, m be foo la sotoo la, wo saabu la, i ye tooɲaa ɲiŋ maabo. Ala ko, فنبذوه وراء ظهورهم. I ye kumoo ɲiŋ fayi i kooma, wo le i maŋ kala bula a la, wo mu kinaaya. Kinaaya. Komi kumoo ye a loŋ moo buka wo cika ka a fayi kooma. Bari a kotoo mu miŋ ti Araaboolu la kaŋo to, wo le mu kooreyaaroo le mu doroŋ. Ka a yitandi ko kumoo ɲiŋ i maŋ a bula kala la, i maŋ i daa duŋ jee, i la duniyaa darajoo, niŋ i la palaasoolu, niŋ i la tooboolu, niŋ i la sotoo, i ye wo le tambindi Ala la kumoo la, subhanahu wa ta'ala. Wo saabu la, a koleyaata baake. Saamu i ko karannaalu be siyaariŋ, bari miŋ be haaɲi la, miŋ be Ala la kumoo to ka wo fo, wolu ka dooyaa baake, ka dooyaa baake. Wo saabu la, fenseŋ hakkilito, mennu ye fendiŋ suutee, m bee mu boyilaalu ti, m bee mu futundilaa ti, m bee mu keekuubaloo ti. Bari n si a kata Ala wo la kumoolu, ŋa wolu tu a ɲaama. A ye minnu fo, ŋa wolu futandi. Niŋ i te a futandi noo la daameŋ, bari i ka naa a tanoo fo jee to. Niŋ i te, komi i te Ala la kumoo futandi noo la, miŋ be Ala la kumoo nakari la, a be a faniyandi la, ka naa wo fo. I ye i faŋ tankandi Ala ɲobori ɲooyaa la, subhanahu wa ta'ala. Yoo, sunkaroo felenti, a ye a ɲaatiliŋ, ŋa ɲaatiliŋ a la. Moolu be a batu kaŋ sanji jamaa, n si a fo waati jamaa, wolu doolu maŋ naa tarandi. Wolu saawante kankeyaata i be kaburoo kono. Al-Mu'alla ibn al-Fadl, salafoo doolu le mu. A ko itolu tarata niŋ sunkaroo dasata kari 6 i ka duwaa dati, fo Ala si i ɲimmaa futandi sunkaroo ma. Ka a fo ko, اللهم بلغنا رمضان. Maari n futandi sunkaroo ma. Si Ala daa woosi, subhanahu wa ta'ala, duwaa jaabi waatoolu bee la. Fo Ala si i ɲimmaa futandi sunkaroo ma. A ko niŋ sunkaroo fanaŋ i ye a suŋ, i ka Ala daani kari 6, fo i ye miŋ suŋ Ala si a muta i la. Woto, sunkaroo ɲiŋ jarita ka i paree a ye, Ustaz. Baawo Ala batu sanjaanoo le mu. Ala soto sanjaanoo le mu. Ala ɲiniŋ sanjaanoo le mu. Waatoo miŋ na a naata, kiilaa ye a fo, sallallahu alaihi wasallam, فتحت أبواب الجنة. Aljanna miŋ mu limaaniyaa moolu bee hamiŋ dulaa ti, i bee lafiŋ dulaa. Moolu be ɲiŋ saloo miŋ niŋ ɲiŋ suŋo la, aniŋ ɲiŋ sadaaboolu, niŋ jakaboolu, niŋ baadiyaa cokoolu, aniŋ batu toomaalu, minnu ka a ke Ala kamma. Wolu bee i ka aljanna le ɲiniŋ jee to. I ka aljanna le ɲiniŋ jee to. Ala faŋo ye moolu ɲaabondi a to, subhanahu wa ta'ala, ka i ɲaatilindi a la, ka a mankutoolu naati Qur'aanoo kono, ka a saata moolu ye ko ɲiŋ ne mu aljanna ti. فيها ما لا عين رأت. Kiilaa ko miŋ be a kono felefeŋ ɲimmaalu to, ɲaa maŋ naa wo ɲoŋ je. ولا أذن سمعت. Moyi kandiimaalu minnu be a kono, tulu maŋ naa moyi. ولا خطر على قلب بشر. Diyaa miŋ be jee to, a nene maŋ tondiŋ fati kankewo sondomoo kaŋ niŋ a si a fasari noo moolu ye. Wo mu aljanna ti. Ala faŋo ko subhanahu wa ta'ala, فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Nii kiliŋ te a loŋ na i ye miŋ maabo i ye aljanna kono, ɲaatenkuŋ feŋo. جزاء بما كانوا يعملون. Wo mu joo le ti, Ala ye miŋ parendi i ye, i la mammandiŋolu miŋ ye a ke duniyaa, wo le joo mu wo ti. Woto m baadiŋolu, wo aljanna ɲiŋ i ka wo le daayele niŋ sunkaroo siita. I ka seytaanoolu minnu ka moolu marsa, ka i duŋ baadiyaa kuntoo to, ka i duŋ fitina wulindoo to, coocoo wulindoo to, tiɲaaroo to, i ka wo seytaanoolu bee kulumbaŋ. Wo fanaŋ naata hadiisi sahiyaariŋo to ka muta kiilaa la, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, aniŋ ntolu kundiŋolu miŋ be siiriŋ bankoolu ɲinnu kaŋ jaŋ. N ka a korosi le, niŋ sunkaroo wo dunta, ɲiŋ tantaŋ kosoolu, music kosoolu siiɲaa jamaalu, aniŋ ɲiŋ kelewolu, niŋ ɲiŋ ɲooneŋolu, niŋ fonkulo, i bee ka talaa le. Niŋ i maŋ muumee loo, bari i ka talaa le. Moolu bee seedeyaata wo. M bee ka a korosi fanaŋ, baluwolu ka sooneyaa, kayiroolu ka naa. Baawo kayiroo le ka a ɲaatiliŋ liimaaniyaa moolu la sunkaroo kono. Kiilaa ye a fo sallallahu alayhi wa sallam, sahiyaariŋo to ko, kankulaarila ka a fo ko, يا باغي الخير أقبل. Ite miŋ be hayira kuwo to, i ɲaatiliŋ, kayiroo naata. ويا باغي الشر أدبر. Ite miŋ be kooroo kuwo to, i kooladi, kooroo ye a kooladi. Wo karoo ɲiŋ, ntolu be wo bendi la ɲaadii le? Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲaŋ na ka kacaa wo la, ka ɲoo hakkili bulandi a la. Yoo, a be wolu kono, musilimoo si a kata, ka tuuboo kutayandi aniŋ Ala teema, subhanahu wa ta'ala. Musilimoo ɲaŋ na tu la tuuboo la le doroŋ. Niŋ tuma wo tuma i be sondiŋ ko joŋo le mu i ti, ke kuubaloo le mu i ti, ite niŋ tuuboo maŋ ɲaŋ talaa la fewu, i niŋ a maŋ ɲaŋ talaa la burayi. Moo fanaŋ maŋ ɲaŋ na i kaawandi la i faŋ na, ka i jeerindi i faŋ na, ka a fo ko kaari, doolu ka a fo moo ti ko kaari mu junubentaŋo le ti. Moo bee mu jubentaŋo le ti. Kullu bani Adama khatta, kiilaa ye wo le fo sallallahu alaihi wasallam. Hadamadiŋo bee mu futundilaa le ti, a bee mu keekuubaloo le ti. I ye a fahaamu le? Niŋ wo nteŋ, a te keekuu la, m bee mu junubentaŋo le ti, junube tiyo le ti. Woto fo ka i faŋ seyi Ala kaŋ, subhanahu tabaraka wa ta'ala. Junuboolu fanaalu, i be talaariŋ talaa daa fula, al-kabairu was-saghair. Junube diŋolu aniŋ junube baalu. Junuboolu muumee bee i ka tuubi ka taa, i ka a bee le bula. Ka junuboo muumee bee bula cew. Junube diŋ, junube baa, musilimoo tuubi ka taa Ala kaŋ, i ye a bee bula. I kana ke junube laa ti. Bari niŋ i ye junube baalu muumee joloŋ, Ala Mansa baa, Mansa Kallankee le junube diŋolu, a fanaŋ be yamfa la wolu la le. Ala faŋo ne ye wo fo a la Qur'aanoo kono, in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Junube baalu, mennu ye a loŋ ko i ka a fo i ko al-kabair, niŋ alu fatata wolu la, ali jenketa wolu ye, ali ye ali bulu fata i la, junube diŋolu, nte fanaŋ be yamfa la ali ma wolu la le. Woto ali ŋa n faa, ŋa tuubi ka taa Ala kaŋ. Ala ye moo bee le kili tuuboo la. A ko, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ali muumee tuubi ka taa Ala kaŋ, atolu liimaaniyaa moolu, niŋ ali ye wo ke, doo be a to ali si ke tinilaa ti. Woto tuuboo mu waajiboo le ti. Mooru baalu, moorundiŋolu, karamoo baalu, taaliboolu, alifaalu, koorewolu, niŋ musilimoo le mu i ti, i ɲaŋ na ka i faŋ seyi Ala kaŋ, ka soo i la keekuubaliyaa la. Doolu la jaŋ moolu ka a muta ko hani waliyolu, i ka a fo meŋ waliyolu junube te i la. Moo te keeriŋ miŋ junube te a la. Moo bee mu keekuubaloo le ti. Ala ye a fo hadiisoo to, miŋ ye a loŋ hadiisul qudsi, kaatu ko atolu bee le ka junuboo baara. Nte le duŋ mu junube kafarilaa ti. Fastaghfiruni aghfir lakum. Ali kafaroo ɲini m bulu, n si kafaroo ke ali ye. Woto niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, fo n si tuuboo warandi. Ŋa a tandi le darasoolu to, wala daal to miŋ saawanta ko Nabiyullahi Adama, alayhi wa ala nabiyina afdali salati wa atammi taslim, muŋ na a duŋ tuuboo la? I ka a kana yiroo miŋ domo, a ye wo le domo. Woto a ye kuu le ke miŋ maŋ ɲaŋ ke la, fo a maŋ kuu ke miŋ maŋ ɲaŋ ke la. A ye kuu ke miŋ maŋ ɲaŋ ke la. Wo le ye a tuubindi. A ko Ala ye ko, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Maari ntolu de, ŋa n faŋ tooɲee le niŋ n na musoo. Niŋ i maŋ n na junuboo kafari, i maŋ yamfa n ma, i ye hiina n na, i ye i la balafaa jindi n kaŋ, m be bula la bono joŋolu kono, m be bula la kasaara joŋolu kono. Ɲiŋ mu annabiyomoo le ti. Bari hadamadiŋolu bee bembaa mu ate le ti. Kabiriŋ annabiyomoolu, fo kiilaariyaamoolu, fo ulul azmoolu, fo waliyoolu, moo ɲimmaa wo ɲimmaa, niŋ moo ɲimmaa le mu i ti, hadamadiŋo le wo mu i ti, i bota Adama le bala. Wo Adama ɲiŋ wo le ɲiŋ futundoo keta wo le bulu, a ye a faŋ seyi Ala kaŋ. Woto ite fanaŋ, i maŋ tambi futundoo la. Aduŋ i ɲaŋ na le ka ke faŋ seyilaa ti ka taa Ala kaŋ, tabaraka wa taala. Nabiyullahi Yunus, alayhi wa ala nabiyina afdali salati wa atammi taslim, biriŋ futundoo keta a bulu, tana keta a bulu, a ye a faŋ seyi Ala le kaŋ. A ko Ala ye ko, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Ɲiŋ mu Qur'aanoo kulubaa ti, Suratu Al-Anbiya. A ko Ala ye ko batu mansa tooɲaa te keeriŋ miŋ batoo si a batulaa nafaa, batubaliyaa ye a batubaloo toora niŋ a maŋ ke ite Ala ti. Nte de maŋ a keekuu, n sonta n na keekuubaliyaa. Ala ko i yamfuta a ma biriŋ a ye wo kumoo ɲiŋ fo. Woto n fanalu ka naŋ foɲo tuuboo la ka taa Ala kaŋ. Kiilaa, sallallahu alaihi wasallam, miŋ fisata Adama ti, miŋ fisata Yunusa ti, miŋ fisata tuubilaalu bee ti, a ka sii sii dulaa kiliŋo to, a ka Ala buloo seyi jee siiɲaa 100. Sallallahu alaihi wasallam. A ka wo ke. A naata fi hadith al-Agharr ibn Yasar al-Muzani wa hadith Abi Hurayra fi Sahih Muslim. Ko kiilaa tarata alayhi salatu wassalam, a ko nte de n ka Ala buloo seyi sii dulaa kiliŋ kuɲaa 100. Inni la astaghfirullaha fil majlisi al-wahidi 100 marra. Kiilaa ka wo fo, sallallahu alaihi wasallam. A ye moolu karandi ɲiŋ na ko niŋ ali siita dulaa to, kuma siyaata ali bulu miŋ maŋ ɲaŋ. Ali ye politiki kuu kacaa ke, ali ye moo doolu sonfo minnu maŋ kuu ke. Bawo hadamadiŋo ka kuma fo a ma miŋ maŋ ke a soŋ ti, walla hani a soŋ ne ma a kooma, wo be junube baaroolu le kono, moo kumoo le ti. N na kiilaa ye moolu karandi ɲiŋ na ko niŋ wo keta moo miŋ bulu, ali la grand palasoolu to, ali la dookuu dulaalu to, daa wo daa, ali la bentaŋ baalu to, ali si kaffaratul majlis, ali si wo karaŋ. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ɲiŋ mu duwaaroo le ti miŋ niŋ i ye a karaŋ doroŋ, junubendiŋolu minnu fota i bulu banta baalu to, grand palasoolu to, dookuu dulaalu to, Ala si wolu konko i bala. Niŋ i ye a je kiilaa ye ɲiŋ karandi wo bee la, sallallahu alayhi wa sallam, puru niŋ junuboo, niŋ Ala kana beŋ, niŋ junube bootoolu. Junuboo sotoo sooneyaata, sotoo sooneyaata, sako bii m be jamaanoo miŋ. Woto ali ŋa tuubi ka taa Ala kaŋ, Ala ko, "وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون." Ali tuubi, atelu liimaaniyaa moolu. I maŋ a fo kaafiroolu dammaa le ye tuubi. Hani musilimoo, hani waliyoo, hani sambankumboo, hani foodewolu la foodewo, moorubaa miŋ ye a loŋ ko a ka tara buŋ kono, moo miliyoŋ be a batu kaŋ. Junubentuŋo le mu a ti de, ite le maŋ a loŋ. Fo ka tuubi ka taa Ala kaŋ, tabaraka wa taala. Yoo, tuuboolu, i ɲanta ke la junuboolu miŋ na, i bee waramaa baa, wo le mu fulankafu baa ti. Wo le mu fulankafoo ti, ashirk. Wo le mu ka fuuraŋo ke Ala la, tabaraka wa taala. Yoo, ntolu la jaŋ a ka soto moolu bulu, i ka fulaŋo ke Ala la i la diyaamoo to, i ka fulaŋo ke Ala la i la kacaalu to. Doolu bi jee faŋ wolu muumee le ka wuli ka naa, ka taa hani jalaŋo to, misilimidiŋolu le duŋ mu i ti. Ɲiŋ kumoo niŋ i ye a je n ka a senkaŋ senkaŋ, wallahi, feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke puru m be kana la ɲaamiŋ. Moo niŋ saloo ye naa, aniŋ suŋo ye naa, aniŋ hijoo ye naa, aniŋ jakaboo ye naa, aniŋ sadaaboo ye naa, aniŋ Quraana karaŋo ye naa, aniŋ Ala too finkoo ye naa, i ye a fo a ye ko feŋ te jee ŋa miŋ muta wolu doodoo to. Muŋ ne keta? Ala. A ko i ye ko ite tarata fulankafoo le kaŋ miŋ niŋ a moo be a kaŋ m buka baara muta a bulu. Misilimidiŋo niŋ a duuta ɲaa wo ɲaa, ŋa a ɲara wo ɲanta a ɲaa tiliŋ na Ala la, subhanahu wa ta'ala, bari i maŋ ɲaŋ na jalaŋo waliŋ na. I maŋ ɲaŋ na kaburoo fanaŋ waliŋ na, ka i la haaji dandi wo ye. Fo miŋ i faŋo ali ye a baa de. Aniŋ biriŋ a be faa la, haajoo doolu be a bulu, wolu be dendiŋ, a maŋ wolu jaara noo. I kana taa i la haajoo dandi wo ye. Musilimoo, i hakkiloo bee fata wo kono. Wolu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i be moolu bulu. Bari kiilaa wo niŋ i maŋ naa, sallallahu alaihi wasallam. Bari annabiyo kiliŋ maŋ moolu kili kaburu kiliŋ kaŋ, ka taa i la haajoo dandi jee to. Wo musilimoolu si hakkili tu wo to de. Kaariɲolu ka a ke le, wo te a tinna a ye ke tooɲaa ti, aduŋ wo kaari te ite kanandi noo la yawmal qiyama. M be ɲaa baa la, niŋ moo wo moo ka moo neenee ɲiŋ na ka a fo m be i kanandi la, wolu mu neeneeri kumoolu le ti. Baawo Qur'aanoo kulubaa, wo nte neeneeri kuma ti. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Qur'aanoo kulubaa ye a yitandi ko laakira wo de, moolu be bori la ɲoo la le. Moo wo moo be a kunkoloo le miira la. Ka a fo le ko n faa sitoo koto Daabo, fo ka a wuru kaariŋ ko le maŋ a to. A la mandinka kaŋ suukoo to, a ye a fo, a ye ɲiŋ luŋ fasari jee. A ko wuluulaa fuloolu be bori la ɲoo la kotonkoliŋ. Wo luŋ ne musoo si a faadiŋo ye nte maŋ i wuluu. Wo luŋ ne musoo si a faadiŋo ye nte maŋ i wuluu. A loŋ kuu wo kuu be wo luŋ tiɲaa la i bulu, i ɲaŋ na bori la wo la le. Fulankafoo duŋ, haqiqatan, junube te keeriŋ miŋ ye ate sii. A naata في الصحيحين من حديث عبد الله بن مسعود. A ko a ye kiilaa ɲininkaa, أي الذنب أعظم؟ Junube jumaa le warata junuboo to? Kiilaa ko a ye ko, أن تشرك بالله، أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Wo le mu i ye siinaa ke Ala la, i ye fulaŋo ke Ala la, i ka Ala daani minnu la, i ye wo daaniroo kooladindi Ala la ka taa daafeŋ doo daani wo la miŋ nte wo kee noo. Ɲiŋ ne faŋo jaatoo mu fulankafoo ti. Aduŋ musilimoo miŋ ka wo ke, burututoo le mu a ti. Musilimoolu miŋ ka moolu kili wo kuwo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, burututoo le mu wo ti. Yoo, niŋ m maŋ a koyindi ɲoo ma, m be tara la ɲoo neenee la, aduŋ musilimoolu dammaa maŋ ɲaŋ noo ɲoo neenee la. Ɲaŋ na n koyi la ɲoo ma le, ɲaŋ na kesoo le yitandi la ɲoo la. Ɲiŋ kamma m bee si kana duniyaa jaŋ, m bee si kana laakira. Hakkilimaa nte ɲiŋ ti moo ye taa kaburoo ka a kili, a faŋ kaari naata le, saŋ kaari teninte, fure me a faata. Wo te, ite ka miŋ kili, wo te a moyi la i faŋ i ka miŋ. Hani kiilaa la furewolu kiroo yawma Uhud, biriŋ i ye i saare, sallallahu alayhi wa sallam, a ye Abu Jahal kili, aniŋ Umayyata ibn Khalaf, هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ Fo ali Maariyo ye ali ɲiinaa miŋ na, ali ye a tara le baŋ, tooɲaa ɲaama baŋ? Fureelu be deeriŋ. Omar ko a ye ko, ite ka fureelu leŋ ka kiilaa, wolu faata le. Wolu te kuu wo kuu kalama. Kiilaa ko a ye ko, wallahi, ite maŋ tara kumoo ɲiŋ moyiriŋ ka tambi i la. Itolu le be a moyiriŋ baake. Ala le ye wolu niyo murundi i kaŋ wo tembo, i be a moyi kaŋ miŋ ka fo. Komi a ka furee niyo murundi a kaŋ ɲaamiŋ, niŋ i ye a baadee doroŋ, baadeerilaalu ye kooyaa ka i sinkaŋo moyi. I ye a loŋ ko فإنه يسمع قرع نعالهم. Yoo, Ala miŋ ye niyo taa bula, wo le ka wo sinna. Bari komi wo maŋ ke komi waatoo bee le mu. Fulanjaŋo fo hani niŋ i be a la faŋ kaburoo kono jee, fo a be i la haaju le jaara noo la baŋ? Hani haaju te wo jaara noo. Ate faŋo niŋ haajoolu le dunta kaburoo kono. Moo te keeriŋ miŋ niŋ haaji buka taa, وما انتهى عرض إلا إلى عرض. Duniyaa i be bo la haaji doo la, i be duŋ na. Jamaa jamaa Qur'aanoo faŋo ka doolu faa. Wo saasaa niŋ a tara naa se wo kendeyandi noo. Dembaa se wo kendeyandi. Doolu bi jee to, hani wolu be pareeriŋ saayaa, bari doolu bi jee wolu maŋ tara pareeriŋ saayaa. Saayaa naata i samba. Woto n se hakkili tu ɲiŋ kaburu daanoolu to, aniŋ ɲiŋ kaburu banku biyoolu to. Wallahi, a kumoo fo buka diyaa moolu ye, bari niŋ n maŋ a fo saama, n be ke la moolu janfaalaa ti, n be ke la Ala la tooɲaa nakarilaa ti. Fo n se n tiliŋ ɲoo ye. Woto ali ŋa fatandu fulankafu ma. Aniŋ ka i kali imaamoolu, i baabaalu la, i bembaalu la, i karamoolu la. Aniŋ ka wali doo jiibee waliyo kono ka a fo baraka ka i kali wolu too la. Wolu bee be fulankafoolu le kono. Kiilaa ɲiŋ miŋ naata wo nte wo ti. Niŋ i be i kali la, i ka i kali Ala la. من كان حالفا فليحلف بالله. Kiilaa ko niŋ miŋ be i kali la, i te a baayi la, i se i kali Ala la. Muŋ ne ye a tinna n ka ɲinnu fo? Ɲinnu ka bantanbili niŋ suŋ ne teema, i la suŋ te muta la. A ka bantanbili niŋ i la saloo le teema, i la saloo te muta la. A ka bantanbili niŋ i la Qur'aana karaŋo teema, a te muta la. Sirikoo ka a tinna le i la baaroo ɲimmaa buka tu i bulu. A ka a bee le tiɲaa. Kiilaa jiibee sallallahu alaihi wasallam. Aniŋ annabiyomoolu, n be ɲiŋ aaya fula dammaa le fo la puru ŋa bo noo ɲiŋ bundaa kono. Puru ŋa se fata fulankafoo noonoo bee ma kew. Soko niŋ n bi naa duŋ kaŋ Alabatu sanjaanoolu kono. Kaatu niŋ n naa dunta, n na batoo be ke la n bulu kenseŋ ne ti. Ke la n bulu kenseŋ ne ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam, miŋ fisata moo bee ti, wo nte ɲoo waaliriŋo to fereŋ. Musilime wo musilime, niŋ musilime diŋo le wo maa ti, niŋ i ko a ye ko kiilaa le fisata moo bee ti, kabiriŋ Adama la fo moo labaŋo miŋ be wulu la duniyaa kono, a bee be sondiŋ wo la. Aduŋ niŋ i ko a ye ko Qur'aanoo mu tooɲaa le ti, moo buka balaŋ wo la. Qur'aanoo mu Ala daaloo le ti. Faniyaa maŋ sila soto a la. Miŋ bee be a kono, a bee mu kesoo le ti, fufulee te a kono. I be a fo la le ko Omar Jeyte ye a jamfahaamu ɲaamiŋ, wo le maŋ sahayaa, bari ka a fo Qur'aanoo maŋ ke tooɲaa ti. Yoo, Qur'aanoo aayoolu be talaariŋ talaa daa fula, muhkamun wa mutashabih. Muhkam wo le miŋ ye a loŋ ko moo wo moo ye karandiŋ ke, niŋ i ye wo fasaroo fo, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ fasaroo mu ɲiŋ doroŋ ne ti. Fasari doo te a la, لا يتحمل معنى غير هذا المعنى. I buka balaŋ noo wo la. Silaŋ ɲiŋ aayoo duŋ muhkam wo le kono. Kiilaa Ala ko a ye ko لئن أشركت. Kiilaa, wallahi, niŋ i ye fulaŋ ke nte Ala la, ليحبطن عملك. Fulankafoo be i la baaroo bee le buruka la. A ye laamu naati naŋ, laamu tawkid aniŋ nuunu tawkid. Ka a yitandi ko fulankafoo be i la baara ɲimmaa bee le buruka la ka a muumee tiɲaa. Feŋ wo feŋ te tu la i bulu jee. ولتكونن من الخاسرين. I be bula la bono joŋ. بل الله فاعبد. Ala doroŋ ne kiliŋ baayindi batoo be i la, وكن من الشاكرين. I ka a jayilaa ti. Bari hani ntolu la jaŋ moo doolu, niŋ i ye domoroo ke, i se seriɲoo doo jayi. Kinoo miŋ Ala le taa mu, jiyo miŋ Ala le taa mu, i ye wo miŋ doroŋ, i te a fo la ko الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Ko kiilaa ye n karandi a la ɲaamiŋ. الحمد لله الذي سقانيه. Komi wo fanaŋ sabatita kiilaa la ɲaamiŋ. I te wolu fo la de. Fo i ka taa moo doo jayi miŋ te Ala ti. Ala ko يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها. I ka Ala la neemoo loŋ. Jiyo mu Ala le taa ti. Mooroo taa nte wo ti de. I ye mooroo buuɲaa ɲaa wo ɲaa, i ye a miŋ, i ka a fo jërëjëf Sëriñ Ka. Jiyo fo ate le ye wo dadaa. Mooroo fo be soolariŋ jiyo la, niŋ a maŋ a miŋ tili fula tanoo se ke. I ka Ala jayi, i ka mooroo jayi. Wolu be ntolu la baluwo kono. Fo n se feeree ke ŋa wolu bondi n na baluwo kono. Kuma jamaa le mu, waatoo maŋ tara jee pour que wolu bee naati. Minnu ka fo n bulu, kaari i ye a la je tuŋ kooma. Ala warata wo ti le. Niŋ Ala ye i buloo kosi, i se i doŋ. Wala nte wo mansa ti. Moo buka wo fo hani i la alifaa ye soko Ala. Ntolu la jaŋ wolu bi jaŋ de. I ka a moyi moo ka a fo, he, kaari wo ye a la je tuŋ kooma. Niŋ Ala ye i buloo kosi, i ye i doŋ. Wolu nte musilime kumalu ti. Wo nte musilime kuma ti. N se wolu bula nuŋ, n se a je n se duŋ sunkaroo kono. N be seneyaariŋ fulankafoo muumee bee la. Kiilaa jiibee sallallahu alayhi wa sallam, a ka ɲiŋ fo ko, اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم. Maari, n be tankoo ɲiniŋ na i bulu, n kana taa fulaŋ ke i la kuu to, a tara n be a loŋ na. وأستغفرك مما لا أعلم. Niŋ n fanaŋ kuma fota n bulu fulankafo kumoo la, nte maŋ a loŋ ko kasi mu wo ti, n be i boroo seleseŋ yanfa n ma wo la. I ye a loŋ wo mu fulankafo boroo le ti. Nabiyullahi Ibrahim, a ko Ala ye ko, وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Ala si n tankandi niŋ n na dimbaayaalu, n kana ke jalambatulaa ti. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. Jalankuwolu ɲiŋ, korite kuwolu, i ye moo jamaa le fili. Korite, a je baa, a ye tiɲaaroo meŋ ke mooyaa la, niŋ hadamayaa la, a ye kaabiiloolu tee, a ye baadiŋolu kuntundi, a ye futuwolu baŋ, a ye taamalaalu murundi naŋ, a ye dookuulaalu bayi dookuwo la. Wolu bee mu kuulu le ti, i be ɲiŋ fulankafu bundaalu le kono, ɲiŋ jiibeeroolu. Nte buka feŋ je, i ka a fo moolu ye i ka jiibeeroo. Wolu bee mu kuulu le ti minnu musilimoolu ɲanta jenke la wolu ye le. Janniŋ i be duŋ na sunkaroo kono, janniŋ i be taa hijoo la, janniŋ i be sali la. I ye duŋ ɲiŋ Alabatoolu kono, وأنت نظيف, i be saniyaariŋ, fulankafu kuwo muumee bee la jawu. Wo mu kuu le ti, Ustaz, meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, a kummaayaata baake. Wo mu junube baa ti, moo ɲanta bori la meŋ na. A be junube baa le kono, moo ɲanta bori la meŋ na, الإحداث. Wala ka kuu kutoolu lati diinoo kono. Wo moo ɲanta bori la wo la i la baluwo bee le kono. Kana kuu naati, miŋ naata, i maŋ wo bee ke noo. Kana kuu doo naati miŋ i maŋ i bula. Misaali fee, loo ye loo siti, i maŋ i juŋ noo wo la, i ka a fere, i ka doo nafaa jee. I ye a loŋ niŋ moo moo ɲaa ye je, a be je la hakkilintaŋo le ti. Ntolu na diinoo kono miŋ naata daliila koyikoyoo naata miŋ na ko a ɲaŋ na ke la le. Wo burututoo le mu. Moolu korita wo ke la, i taata i faŋ duŋ kuu kewo le, i maŋ i bula miŋ kewo. I se moo je a be bataariŋ kuu doo kunna, wo buka salawaatu luuloo merebeti noo i la jaamewo to. Bari a be bataariŋ kuu doo kunna miŋ wo too faŋo te Qur'aanoo kono, a too te kiilaa la sunnoo kono. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Wo ye a loŋ wo mu kaakuwo le ti. Kuwolu be jee miŋ waali te wo to, musilima kiliŋ dama na ɲoo waali ko salawaatu luuloolu. Ka wolu kanta jaamewo to, wo mu Alabatoolu bee waramaa baa ti. Ko suuta naafiloo mu Alabatoolu bee waramaa ti. Ko ka Ala too finkoŋ, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Wo fanaŋ mu Alabatoolu bee waramaa baa le ti. Astagfirullah, Alabatoolu bee waramaa baa. Alama saloo, Alabatoolu bee wara, juma saloo. Wolu bee mu kuulu le ti, sadaaboolu, baadiŋyaa tokoolu, wolu mu kuulu le ti. Niŋ n lafita i konte la jaŋ, wolu keme kemoolu le. Naafili suŋolu, teneŋo niŋ aramisoolu. Wolu bee mu Alabatoolu ti, ka koloŋo siŋ moolu ye, ka moolu bindoo bondi, ka maani bootoo dundi moolu kaŋ. Wurantoolu be opitaaloo to, i maŋ boori soŋ soto ka taa i maakoyi. Lanjurtoolu, misaali fee ŋa kafoo loŋ ko lanjurtoolu, minnu mu finkintewolu ti, baluu ɲiniŋo maŋ sooneyaa i bulu, n ka wolu maakoyi. Wolu niŋ i ɲondoolu, moo kiliŋ maŋ ɲoo waali wolu to. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ite ye wolu tenkundi jee, ite ye sisifaa kuu le, i maŋ i bula meŋ na? Ntolu be wo problemolu kono musilima kundaa. Wolu, i ka a fo le الإحداث في الدين, wala ka kuu kutoo naati diinoo kono. Wo fanaŋ be junuboolu bee waramaa baa le kono. A ka muŋ ne sii moo ma, Ustaz? Wo le mu ite ka baaroo miŋ ke, i fee ko i be dookuu baa le la, i be i joo la la. Niŋ i futata i ko ite tarata sewo senoo le la. Sewo senoo. I nene sewo je la, a ye a la fiirifeŋo kati. Hani a nene maŋ soto. Yoo, bidaŋ balundoo ka wo le saabu, aniŋ bidaŋ sotondoo. Bidaŋ sotondoo wo ka miŋ saabu, Ustaz, wo le mu niŋ ite be bidaŋo miŋ dati, i ye moolu ɲaa tilindi a la, moo wo moo ye a ke junuboo, ite le, ite be a taa la. Allahu akbar. Yoo, miŋ ka a baara, joo te wo ye. Wo le mu bidaŋo la problemoo ti. Woto n si n hakkili tu wolu to baake. A be wo le ɲaama, Ustaz, junube koteŋolu jamaa baalu le mu, a be wolu kono, ɲiŋ Ala sookuwolu, moo kumoolu tentiŋ. Ali ŋa moo kumoo talaa, m bee le ka a ke, bari ali ŋa a talaa. Niŋ i te a bula noo la jee, baawo moo doolu be jee, a dunta wolu fatewo kono ɲaamiŋ. Niŋ moolu mu 100 ti, miŋ buka a ke fereŋ fereŋ, minnu la diyaamoo kaaɲanta. Bari moo kumoo warata. Wallahi. Ka tara siiriŋ doroŋ, ka tara moo la kumoo fo la. Doo bi jee faŋ, ali moo saba ka tara siiriŋ ne. Ali be kacaa la. Niŋ Ismail wulita, wo taata doroŋ, nte niŋ Ustaz ko, ayi, Ustaz Ismail, a be a la fo ko la, wolu ayi, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne, ŋa wo le kumoo dati. Ali niŋ moo miŋ be kacaa la saayiŋ saayiŋ, ali niŋ a be jee la ɲoo fee. Miŋ luulu doroŋ a wulita ali koto, ali ye ali daa murundi ate kaŋ. I ye a loŋ, wo siyaata fo wo maŋ siyaa? A siyaata. Siyaata. Wallahi. Wolu, ali ŋa wolu bula. Niŋ wolu kana duŋ sunkaroo kono. Niŋ a te bayiri, niŋ i dunta sunkaroo kono, kana moo kumoolu ke. A maŋ sabati ko moo kumoo ka suŋo tiɲaa le, bari a ka suŋo lanjuru le. Ali kana wolu ke. Ali ŋa fata nuŋ moolu ma. Fulanjaŋo, moo fayindiɲoo kaŋ, wo le jooyaata moo kumoo to, Ustaz. A ye baadiŋyaa jaŋ le tiɲaa. A ye teeriyaa jaŋ le kuntu. A ye dookuu dulaa la, a ye moo jaŋ le la dookuwo tiɲaa. Ka moolu fayindi ɲoo kaŋ, ka sonjowolu laa moo la, a ye moo jaŋ le sobindi ɲoo to. Siyaata. Siyaata. Wallahi. Doolu bi jee to, wolu be moolu niŋ i baadiŋolu le tama, mennu be Europe, i be dookuwo la jee to, i ka wolu téléphone, i ka WhatsApp audioolu ke i ye, ka a fo i ko, i la musoo be teŋ ne, i kotomaa, i ka kodoo miŋ ke a ye naŋ, a ka tiɲaa le teŋ ne, i baadiŋyaalu kuntu moolu dammaalu teema. I ye a loŋ wo mu Kuu baa le ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a naata fi sahihayn, hadith Ibn Abbas, a tambita kaburu fula la, sallallahu alayhi wa sallam. A ko, innahuma la yu'adhaban. Ɲiŋ moo fuloolu i keeyankaŋ kati le ɲiŋ kaburoo kono. A ko ɲiŋ duŋ, ate naata a la jonkoo la, a buka i seneyaa. A ka jalamutoo ke wo le ɲaama, a ye a fiti fiti, a ye a sendaa kurutu kuŋ. Alamaa Ala ye m bee sutura, a ye n tanka. Amiina. Kiilaa ko, a la wo saabu le, i be a yankaŋ kati kaŋ kaburoo kono. A ko ɲiŋ doo, ate ka moolu le fayindi ɲoo kaŋ. Ka moolu fayindi ɲoo kaŋ. Ka i la baadiyaalu kuntu, ka i la teriyaalu tiɲaa, ka a tinna i ye doolu bayi dookuwo la. A ka a ɲaa la diyee fee doroŋ, bari niŋ i ye kuu dii jaŋ, ka sonjoo miŋ fo i ma, niŋ i ye wo loŋ, i be hakkili tulaa fo. A tara wo nene maŋ soto le itlaqan. Kiilaa ko saabu le a be kaburoo kono yankaŋ katoo la. Woto ali ŋa boriŋ nuŋ wo jikoolu ma. Niŋ i ka naa duŋ sunkaroo kono. Doo baa, niŋ moo miŋ ye i faŋ dalindi moo kuma baliyaa la, aniŋ moo fayindi ɲoo kaŋ baliyaa la sunkaroo kono, i niŋ a se tenteŋ noo le. Haa, niŋ sunkaroo fata i niŋ a se tenteŋ noo, i se fata moo kumoo, i se fata moo fayindi ɲoo kaŋ. Woto, n si hakkili tu wo fanaŋ. Yoo, a be wo le ɲaama jeenoo. Moo doolu bi jee hani sunkaroo kono, i ye a fende ko wolu buka a tuu noo jee. Hani sunkaroo kono. Niŋ i ye suŋ tee doroŋ i ka taa. Alamaa Ala ye n tanka. Amiina. Ala ka a la joŋ tanka. Joŋ maŋ sembe soto pour que i faŋ kori, i faŋ bondi noo kuu to. Bari n be Ala daani la jalla wa ala, niŋ a ye moo wo moo jarabi wo ɲoŋ kuwolu la, Alamaa Ala ye n nii bondi a to. Amiina. Wo de musilimoolu si ka wo duwaa, ka duwaa ɲoo ye sunkaroo kono, niŋ suntee waatoo mu duwaa jaabi waatoo le ti. N si duwaa musilimoolu bee, ye a loŋ ustaz. Ŋaniyoo, niŋ wo seneyaata, i ye miŋ lafi i faŋo ye, wo le lafi i ɲoo le. Wallahi. Niŋ i ye suŋ tee, i duwaata i la dimbaa le, duwaa musilimoolu ye. I ye a je niŋ i duwaata musilimoolu bee ye, wo fureelu bee kontoo la duwaa, Ala ka wo le murundi i kaŋ. Allahu akbar. Haali wo faŋo mu Ala la fondinsireyaa baa. Bari moo doolu bi jee, i faŋo na bulu jaa, i la ŋaniya jooyaa ka a tinna i ka i faŋ fondi bara. Niŋ i ko, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya minhum wal amwat. Moo miŋ bee faata kabiriŋ m bemba Adama la fo m be bii miŋ to, i ye duwaa taa bee le, musilime kundaa. Wo moolu fanaŋ bee la duwaa ɲondo be muru la ite kaŋ. Silaŋ ite taa siyaata, fo wolu le taa siyaata? Ite taa siyaata. Wolu, ite taa siyaata, wolu taa. Baa wolu bee la duwaa, niŋ wo muruta ite kaŋ, ite taa maŋ wo sii. Yoo, bari ŋaniyoo le ka wo saabu. Wo le tinna Imam Ahmad ibn Hanbal, a ko ŋaniyoo, kayira kuwo ŋaniya, hani i maŋ a ke noo. Kayira kuwo ŋaniya, niŋ i ye moolu je, kayira, niŋ i ye laanjurutoo je, hani feŋ te i bulu, bari niŋ ŋaniyoo soto ko niŋ feŋ be m bulu, m be a dii la. M be a dii la ɲiŋ na, wallahi. Niŋ i ye korintuŋo je, wo ŋaniyoo ɲiŋ, wo kummaayaata baake. I ka ŋaniya ɲimmaa. Woto, n si duwaa, Ala ye moolu minnu jarabi ɲiŋ jikoo jowoolu la, fo Ala si i bondi a to. Soko meŋ be ko jeenoo be ɲaamiŋ, meŋ be ko moo fayindi ɲoo kaŋo be ɲaamiŋ, meŋ be ko suuɲaaroolu be ɲaamiŋ, ka moolu sunundi ɲiŋ sunkaroo kono, i la feŋolu, i la beyaŋolu, ka taa i suuɲaa. I ye a loŋ musilimoolu dammaa maŋ ɲaŋ ɲoo sunundi la wo la. Ka moolu faa, wo fanaŋ ka ke. Doolu bi jee, a maŋ ka ke ka muroo le tee kamma de ka i faa, bari i si i faa duuma. Ka miŋ na, i faŋo ka miŋ na duuma keloo, duuma kurufeɲoo. I si i faa wo la. Allahu akbar. Wolu bee haramuta de. Ka moolu dookuu ka i faa, a haramuta. Miŋ ka taa mooyaa, miŋ ka a ke, aniŋ miŋ ka a dookuwo ke, i bee ye moo faa le ke. Bee moo faa. Ala ko, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. I maŋ ɲaŋ ka nii kiliŋ boŋ, niŋ a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti. I ka moolu dookuu, ite ka wasu wo la ko nte ka moo faa, n ka wo ke noo le. Jooraŋ be m bulu. Niŋ kaari selita ɲoo kaŋ, a ye a feɲoo fayi. Moo faa nte wasuraŋ ti. Wallahi, wallahi, wallahi. Moo bee be muru la Ala le kaŋ subhanahu wa ta'ala. M bee mu faalaa le ti. Aniŋ haasidiyaa, Ala ye miŋ ke moolu ye, a tu i bulu. Aniŋ ka tara fijariŋ moolu kamma. A buka ke daliila kamma ti ko Ustaz Saɲaŋ, niŋ nte ɲa a je, n buka feŋ ke, n buka sewo. A ye muŋ ne ke i la? A ye muŋ ne ke? Niŋ feŋ ne be a bulu Ala ye miŋ dii a la, i niŋ Ala teema bantaŋ biliti, i fanaŋ ye Ala daani. Ala maŋ ke komiŋ duniyaa président be ɲaameŋ de, ɲiŋ doo na kati a la, ɲiŋ doo maŋ ke. Ite faŋo be i faŋ katandi la, i faŋo be i faŋ jamfandi la. A ye i yaamari miŋ na, niŋ i sonta wo la doroŋ, i ye kata a la. I ye a daani, i lafita miŋ na a ye a ke. Niŋ i ye i faŋ jamfandi a la, niŋ i ye a faŋ katandi a la. A ye miŋ dii wo la, ke ɲaa tanoo moo fanaŋ. Hani bii i be yankaŋ kati doo le kono. Yoo, aniŋ bulujaalu, ka tara bulujaariŋ, i la feŋo kaŋ fanaŋ, bawo i ye fayyaa tu moolu bulu, wolu le naa ke tara ite maŋ i tileyaa. Wo bee mu, saabu ɲiŋ bee mu kuu le ti musilimoolu ɲaŋ na ka tuubi ka bo minnu to. Yoo, kuu doo bi jee miŋ kummaayaata baa. Wo le sunkaroo felenti bii. Musilimoolu, A bee be seewooriŋ. Musilimoo bee, m bee be seewooriŋ. Moo bee be lafiriŋ sunkaroo. A be ɲooyaa la. Fo niŋ a maŋ ke Gasama kundankoolu niŋ Manjaŋ kundankoolu ti, baawo a suŋ ka wolu deŋ, aniŋ Daraame kundankoolu. Niŋ a maŋ ke wolu ti, moo toomaalu bee be seewooriŋ. Hani wolu fanaalu, n sana wolu mu i ti ɲaa wo ɲaa, n jikita ko i fanaalu be tara la seewooriŋ sunkaroo wo le naa la. Moo bee be seewooriŋ, sunkaroo be duŋ na. Moolu bee be hakkili tuuriŋ. Tooɲaa, tooɲaa, alhamdulillah, kayira baa le be n na bankoolu kaŋ. Wo mu musilimiyaa la taamansee baa le ti, musilimoolu la seewoo sunkaroo la. Finiŋkaroo sutiyaata naŋ moolu ka i paree kari jiibee la. Wo bee mu musilimiyaa taamansee le ti. Wo ka a yitandi ko musilimoolu lelu be bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye i lafaa liimaaniyaa la, a ye i lafaa musilimiyaa la, a ye i lafaa diinoo la. Yoo, kuu kiliŋ ne bi jee miŋ ka soto, niŋ ɲiŋ kari jiibee waatoo siita. Niŋ i ko Seejunkoolu ye karoo je, Taanakunkoolu ko Seejo karoo le mu wo ti. Muŋ na kari le bi jee Seejunkoolu taa mu miŋ ti baŋ? Niŋ Jendenkoolu ɲaa ye a je, Karifurunkoolu ko Jende karoo, hani fo Jende karoo, ntolu maŋ tara suŋ na. Moolu maŋ ɲaŋ wo ke la. Jendenkoolu taa nte kara ti. Seejunkoolu taa nte kara ti. Ala taa mu a la karoo ti subhanahu wa ta'ala. Woto niŋ musilime doolu, minnu fanaalu ka a fo i ɲaa ye a je, i maŋ ke katolikoolu ti, i maŋ ke juivoolu ti. Musilimoolu lelu mu. Senegal bankoo kaŋ jaŋ baŋ, walla Senegal. Niŋ a ye ko Saudiya ɲaa ye a je, wo ka doolu dimiŋ ɲaameŋ, a ka mulu dimbaa kejemboolu taa i ye a laa i baloo bala. Saudiya duŋ, i ka i ɲaatiliŋ wolu to la. I la annabiyomoo bota wolu to, sallallahu alaihi wasallam. Kaaba be wo le to. I ka taa hijoo la wo le to. Silaŋ, muŋ ne be ite kamfandiriŋ wolu kamma? Wo le faŋo faŋo jaatoo mu jaakaloo ti. Musilime banku wo banku, Mauritanie lem baŋ, Tchad lem baŋ, Maroc lem baŋ, Tunisie lem baŋ, Saudiya lem baŋ, Sénégal lem baŋ, Mali lem baŋ, Burkina lem baŋ, niŋ musilimoolu ko i ɲaa ye karoo je, i se suŋ noo le. Parce que katolikoolu, a maŋ ke katoliki karoo le loota, musilime karoo le loota. Minnu duŋ fanaalu ko i ɲaa ye a je, jumaa ɲolu lem? Musilimoolu lem. Sila i se suŋ noo fo i maŋ ɲaŋ suŋ na? Niŋ i sunta, wallahi, i ɲanta suŋ na le. Niŋ duŋ i maŋ suŋ fo, a futata ɲoo leŋ to baŋ? A futata ɲoo kajafi to baŋ? A futata sonka wulindi to baŋ? A futata fitina wulindi to baŋ? Moo te naa la ka i bali jiyo la, moo te i bali la marisee to taa la, moo te i bali la bitiki to sandiri la. Hani i ko le ko to niŋ musilimoolu ɲaa ye karoo je, ali ŋa suŋ. Kiilaa ye wo le fo. Sumu li ru'yatihi. Ali suŋ a la sunkaroo ɲiŋ jee la. A maŋ ke ko ite le be a je la de, niŋ musilimoolu ye a je le mu. Wa aftiru li ru'yatihi. Ali miŋ niŋ musilimoolu ɲaa ye miŋ karoo je. Kiilaa ye ɲiŋ ne fo sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa doo ye ɲiŋ fasari, hadiisi Ibn Umar. Kewo naata a ko a ɲaa ye karoo je, sunkaroo. Kiilaa ko a ye ko i dankeneyaata ko Ala koolaa mansa te keeriŋ ite maŋ a la kiilaa. A ko kiilaa ye ko n dankeneyaata ko Ala koolaa mansa te keeriŋ ite maŋ a la kiilaa. Kiilaa ko Bilaali, taa a fo moolu ye karoo jeta le, i ye suŋ. Moo kiliŋ. Kiilaa laata wo la. Niŋ i ko Seejo moolu ye a je ko hani ntolu maŋ laa Seejo karoo la. Niŋ i ko Pakaaw Babaadi, moo saba ye a je ko, n ko Babaadi karoo. Fo musilimoolu ɲanta ke la wo le ɲaama. Ate naa danna wo la de. Niŋ i te suŋ na bari i si neenendiroo moyi, diina tiɲaalaalu le mu ɲiŋ. Ite te suŋ na ka naa suŋ. Moo te i forcé la suŋo la. I ɲanta ka suŋ, bari i maŋ paree suŋ na, n maŋ lafi niŋ i ye fitina wo kuwo la. Saayiŋ ite ye tu jee doroŋ ite ka naa suŋ. Fo niŋ luŋ miŋ na ite seediyaata. Bari ntolu musilimoolu na ɲiŋ ɲoo coocoo aniŋ ka ɲoo neŋ ɲiŋ karikuwo la, fitinoolu ka wuluu a la, a ka jowolu le jelendi. Niŋ minnu te diina kiliŋ. I jiibee baŋ, i maŋ organiser. I be ɲoo saba la ɲiŋ karikuwo la. Karikuwo ɲiŋ, kabiriŋ jabaari jaŋ moolu se ɲoo waali jee. Doolu se a je, doolu se a je ko itolu maŋ laa wolu la jeeroo la, itolu be a bata fo i faŋo ye a je. Bari a maŋ jara ɲoo neŋ na. Ali ali la jeeroo taa. Ntolu ŋa n na jeeribaliyaa taa. Bari hani bii musilimoolu lelu mu m bee ti. N se n na musilimeyaa kanta, niŋ n na baadiyaa. Kuu jamaa be diinoo kono n ka waali je, waali kunte, ntolu lelu ŋa waaliyo dundaa kuwo. Noŋ te, ite ko ɲiŋ ye ɲiŋ ke, a ko ate te a ke la, ate maŋ a je diina ti, ite ko i ye a je diina ti. Saayiŋ a futata i ka a neŋ baŋ? Maŋ futa wo to. Maŋ futa wo. Wo karikuwo ɲiŋ ka problemoo naati sunkaroo dati dulaa, moolu niŋ seewoo baa ka lafi duŋ na sunkaroo kono, coocoolu ka naa wuli, ɲoo neŋolu, diyaamu jabambaloolu, wo ka, a ka musilimoolu la seewoo, a ka a talaa, a ka a tiɲaa fanaŋ. Musilimoolu minnu be maraliŋ diina ɲaatonkayaa la, jaamiŋolu to, saatewolu to, bankoo karoolu la, minnu ye a loŋ ko alifaalu lelu mu i ti, moolu ye i je diina moolu ti. Aduŋ i ka diina faanoo le duŋ, i ka wo le yitandi moolu la, ko i ka diinoo le yitandi moolu la. I se sila Ala la, jalla wa ala. I kana musilimoolu la kafoolu janjaŋ. I kana musilimoolu Waaliyoo turoo futuu i dammaalu teema. Niŋ i ko karoo jeta, ali soŋ, niŋ ali te soŋ na, ali kana toyi to banta. Niŋ wo keta, Ustaz, n jikita ko wo be a tinna le musilimoolu n dammaalu be ɲoo moyi la. Yoo, komi miŋ be dendiŋ sunkaru julujoolu la, ŋa a miira kaccaalu saawanta wolu to le. Moolu jamaa baa ye wolu moyi. Minnu ye a loŋ ko musoolu konomaalu lelu mu i ti, tuma miŋ sunkaroo be duŋ na, a ye konomendiŋo tara i la, i te suŋ noo la. A fo la ko wolu ɲaŋ na ka domorindiroo le ke. Ko wo sabatita ɲaamiŋ Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib la, kiilaa la saahibu wafandiŋ dimmaa, aniŋ Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab dinkewo miŋ i ka a fo a ye Abdullah ibn Umar, aniŋ Said ibn Jubair. Said ibn Jubair mu Abdullah ibn Abbas la taaliboo le maa ti. A ye Qur'aanoo bee fasara a bulu. Wolu bee a je wo ɲaama, a be wo le ɲaama, Sheikh al-Albani, rahimahullah, aniŋ lallumee koteŋ jamaalu minnu ye wo je. Ko musu konomaa, miŋ ye a loŋ konomaayaa le ye a bali sunkaroo suŋo la, a te sunkaroo suŋo niŋ konomaayaa samba noo la. Niŋ sunkaroo faata, a be domorindiroo le ke la, wo domorindiroo be ke la ɲaadii le ko tili wo tili miŋ ye a daŋ maanoo kiloo 1 niŋ talaa, a be wo le bondi la ka a dii misikiinoo la. Waranta a ye tabiri baa ke tiloo miŋ kontoo ye a daŋ, niŋ a ye a tara tili 30 lem, walla tili 29 lem, a ye misikiinoo moo 29 kili, a ye tabiri baa ke, siyaa kunna i ye a domo fo i kono faa, wo be a wasa la. Susundirilaa fanaŋ be wo le ɲaama, wo fanaŋ la kiitiyo mu wo le ti. Keebaa kotoo miŋ ye a loŋ a kotota kobor, a te suŋo bendi noo la, wo fanaŋ la kiitiyo mu wo kiiti kiliŋo ti. Kuurantoo miŋ ye a loŋ ko kuuraŋ duumariŋo be a la. Kuuraŋo ɲiŋ, a te illaariŋ a la kendeyaa ma. Docteur le ye a yitandi a la ko ɲiŋ te kendeyaa la. Aduŋ niŋ a ka a baandiŋ suŋ ke la, a te a bendi noo la, wo fanaŋ be domorindiroo le ke la. Ɲiŋ bee maanoo kiloo 1 aniŋ talaa, i be wo le bondi la tiloo la, tiloo miŋ ye i daŋ. Tili wo tili maanoo kiloo 1 aniŋ talaa. Niŋ tili 30 mu, komi kari muumee, wo bi taa maanoo kiloo 45. Waranta maani buuto muumee. Yoo, silaa koyita jaŋ to, musoo miŋ ye a loŋ konomaa toolama, konomaayaa ye a bali suŋo la, a ɲanta domorindiroo le ke la. Musoo miŋ ye a loŋ ko susundirilaa maa ti, diŋo susundoo silaŋo saabu la, wo fanaŋ ɲanta domorindiroo le ke la. Keebaa kotoo miŋ kotota kobor, a te suŋ bendi noo, wo fanaŋ ɲanta domorindiroo le ke la. Kuurantoo miŋ kuuraŋ duumariŋo be a la, a te illaariŋ kendeyaa ma, wo fanaŋ ɲanta wo domorindiroo le ke la. Musoolu minnu ye a loŋ ko yilisoo le wo soto, aadoo miŋ ye a loŋ ko a ka musoolu soto, wo le ye a tinna tili danta ye i daŋ sunkari tambilaa kono, wolu joo janniŋ be duŋ na sunkaroo kono. Baawo niŋ sunkaroo tema saayiŋ, a doo be a to tili 6, a maŋ wosi. Niŋ a tara tili 4 ne mu, a joo janniŋ be duŋ na sunkaroo kono. Niŋ a tara tili 3 le mu, a joo janniŋ be duŋ na sunkaroo kono. Niŋ a tara tili 2 le mu, a joo janniŋ be duŋ na sunkaroo kono. Musu wo musu niŋ jonkoŋ na taa, wo le ye a tinna juloo ye i muta. Waranta wuluu yeloo le ye a tinna juloo ye i muta. Ite maariyo domorindiri teŋ de, ite be a joo la le, i be a joo la le. Tiloo ɲiŋ fo i si a joo de. Niŋ fanaŋ taamasiroo i be wo le kaŋ, wo le ye a tinna i ye i miŋ, ite fanaŋ be a joo la le. Fa iddatun min ayyamin ukhar. Ala ko wolu la jooroo tiloolu be tili koteŋ ne kono miŋ maŋ ke sunkaroo tiloolu ti. Wo to ɲinnu mu bundaalu le ti minnu ye a loŋ i kummaayaata baa. Niŋ n bota wo to, n si sawuŋ koteŋ ke, Cheikh Al Imam Saɲaŋ, ka sawuŋ ka taa sunkaroo ɲanta n préparer la minnu la a kono. Daraame kundankoolu niŋ jaabi kundankoolu, i si a tara wolu ye ɲiŋ mayonnaise fenke baa, sii baa saŋ, i ye a londi. I ye frigo saŋ, jii sumaa kuwo. I si a tara fanaŋ mbuuru soŋo. Seene dindiŋolu kile, Faransi maa fanaŋ, awa, ko mbuuru soŋo, i se wo parendi de. I se wolu kili, pour i ye mbuuru soŋolu kili. A tooɲaa la ka i pare, ka domoroolu parendi, ka sukuroolu parendi, sunteeraŋo bee mu Ala batoo le ti. Baawo i be pare kaŋ Ala batoo le benduyoo la. Baawo niŋ moo miŋ sunta fo a se i miŋ. Bari miŋ kummaayaata wo ti, wo le mu suŋo la kiitiyoolu, ka wolu loŋ muŋ ne ka suŋo tiɲaa, muŋ ne ka suŋo baraajoo tiɲaa, muŋ ne ka suŋo baraajoo lafaa. Awo, komi Qur'aana karaŋolu be ɲaamiŋ, ka Qur'aana kaamiliŋo jindi noo sunkaroo kono. Tili wo tili tana maŋ tara a la. Kantu a sabatita moo barakamaalu la, min a'immati salaf. A sabatita le ko sunkaroo kono, al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, a la kitaaboo bi jee ka a fo a ye Lata'if al-Ma'arif. A ye a yitandi ko waatoo miŋ mu sanjaanoo ti ko sunkaroo be ɲaamiŋ, ka wo ɲoŋ ke wo to, wo nte tana ti. Yoo. Bari i se a loŋ, ntolu la jaŋ faŋ maŋ a miira moo jamaa se wo noo, niŋ a sotota fanaŋ a te siyaa la. Bari a dooyaata ɲaa wo ɲaa, tili 3 wo tili 3, walla tili 5 wo tili 5, ka Qur'aana kaamiloo jindi, ɲiŋ miŋ mu taaliboo ti. Wolu ko moo nene te a fo la i ko wo la, wo mu bidaawoo ti. Qur'aana kaamiloo jindoo. Moo te a fo la wo mu bidaawoo ti. Qur'aana kaamiloo jindi. I ye suuta naafiloo siyandi, ɲiŋ taraawihoo miŋ ka ke, i ye wo fanaŋ siyandi, wolu bee mu kuulu le ti minnu ɲanta. Aniŋ ka fondiŋ sereyaa, Ustaz. Sunkaroo kono, moolu ye fondiŋ sereyaa i siiɲoolu la, i ye fondiŋ sereyaa i baadiŋolu la. Tooɲaa ka kele. Moolu taamala, jazahumullahu khairan, Alamaa Ala ye i joo kayiri la, i si jamaa baa. Niŋ sunkaroo siita, i si sukuru bootolu kii i la saatewolu to, i ye a talaa moolu teema, i si sukuroo kii fandiŋ ɲoolu ye, baabaa ɲoolu ye, taataa ɲoolu ye, karamoo ɲoolu ye, i siiɲoo ɲimmaalu ye, teeroolu ye, sunkari sukuroo le mu ɲiŋ ti. Inshallah, wo te i murundi la kooma. Wallahi, i ye feŋ wo feŋ dii Ala kamma, wo te i murundi la kooma. N ka miŋ feŋ keo dii, wo le moo kana wo feŋo ɲiŋ bondi wasuraŋ, wasu kamma. I ye miŋ dii faamaa la, wo maŋ jari wasu la. I ye miŋ dii teeri la Ala kamma, kana wasu wo la. Wo mu i la maabo feŋo le ti miŋ i ye a maabo. I be a tara la i ɲaato le. Woto ka fondiŋ sereyaa sunkaroo kono, a ɲanta le. Kiilaa alayhi salatu wassalam, ate le fondiŋ sereyaata moo bee ti. Bari a la fondiŋ sereyaa ka lafaa waatoo miŋ kono, wo le mu sunkaroo kono. Moo kana jutu fanaŋ de, kana fo ko Sejunkoolu la meeroo, wo le ɲanta ka ɲiŋ kuwolu bee ke. Hani, wo ka miŋ ke, a ka a ke a faŋo ne, ite fanaŋ ka miŋ ke, i ka wo ke i faŋo ne. Musa Dramé ɲolu, komiŋ kodoo be siyaariŋ wolu le bulu, kaari ɲolu, n na ɲiŋ fula bitiki tiyolu bi jaŋ, sulaalu meŋ bi jaŋ, wolu ka miŋ ke, i ka a ke i faŋo ne, ite fanaŋ ka miŋ ke, i ka a ke i faŋo ne. Moo wo moo ye a bondi i taa to, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Hani galaasoo niŋ diŋo loŋ, i si a kuntu noo teema, i ye doo dii doo la, wo fanaŋ ye kaŋo sumayandi, walla ite fanaŋ ye kaŋo sumayandi. Niŋ diŋ fula duŋ be i bulu, i ye diŋ kiliŋo taa, i ye diŋ kiliŋo dii moolu. Wo galaasoo ɲiŋ baraajoo Ala le ye a kontoo loŋ. Bari Ustaz, miŋ mu problème ti, ntolu la jaŋ niŋ sunkaroo naata galaasoo daa ka lafaa. Waatoo miŋ kuwolu ɲanta sooneyaa la. Casamance jaŋ galaasoo daa ka koleyaa le, sako minnu ka a senendi Jakartaalu kaŋ. Niŋ wolu taata i ye a korosii ko moolu be randiŋ na a te soto la, i ka a lafaa. Miŋ ka saŋ 100 francs, i si a ke ko 125. Walla i ye a ke 150. Walla i si a ke 200 francs. Hani ko a ye a loŋ nte fanaŋ ka Jakartaalu taa naŋ, n ka bori naŋ fo ɲiŋ wuloo kono jaŋ. I be business le ka feŋ soto, bari business kiliŋ teŋ, business fula lemu. Business doo ɲiŋ pour i ye i la kurusoŋ soto jee, doo i ye Ala soto jee jalla wa ala. Wo le warata ɲiŋ kurusoŋ sotoo ti. Bari niŋ moo miŋ maŋ wo korosii, i la waafiroo, bitiki tiyoolu, aniŋ ɲiŋ dibiteeroolu, aniŋ maani waafilaalu, sukuru waafilaalu, feŋ wo feŋ niŋ i be waafiroo la musilime kundaa le to, i ɲanta i la businessoo je la ko jiibee business jaŋ le mu. Fula. Business doo ɲiŋ wo le mu ɲiŋ ti i ka i la kurusoŋo ɲini jee, feŋ fanaŋ se i la dimbaayaa balundi, i se i la haajoolu jaara noo miŋ na. Business fulanjaŋo i ka moolu la haajoolu jaara. I soola feŋolu i ka a futandi i ma. Wallahi baraajoo miŋ be wo to wo warata. Kiilaa ye a fo alayhi salatu wassalam, a ko business laalu, safaara laalu, betemaalu, siniŋ saama i niŋ annabiyomoolu le be tara la koridaa kiliŋ yawmal qiyama. Bari i be tooɲaa le fo la i la business to, kana wuliyaa fo jee, i be tiliŋ na jee le, kana ke nakarilaa ti. Wo le koleyaata safaarilaalu fanaŋ bulu. Wallahi ŋa a saŋ wuli 10 la, a tara a saŋ wuli 9. Ɲiŋ me forcé faniyaa fo la. A ka lafita la ko a ye a tara, hani nte a dayi, wallahi ŋa ɲiŋ saŋ wuli 10 la. Aduŋ ite i ye a loŋ ko i ka wallahi miŋ fo, i maŋ a saŋ wuli 10. Wo le ka business laalu batandi. Noŋ teŋ joo baa be tara la yawmal qiyama. Woto Ustaz, moolu si a kata i ye fondiŋ sereyaa sunkaroo kono. Wo tumoo ntolu ka a je n na dindiyaa waatoo moolu ka miŋ jiyo dii keebaalu la. Kabiriŋ nuŋ miŋ na i si seefaa, i si keebaalu dii. Wo tumoo, wo niŋ bii maŋ ke kiliŋ. Moolu ka miŋ jiyo ke monoolu le la. Jamaa baa. Aniŋ ɲiŋ kati jankumoolu niŋ ɲiŋ sanfitoolu. Doo bi jee faŋ sukuroo miŋ faŋo be ke la jee, wo le buka lafi soto noo. Bari bii, alhamdulillah, Ala la neemoo naata. Moolu faŋo buka soŋ, niŋ i ye monoo dadaa pour sunteeraŋo, i te moo soto la. Jii kandoo le mu, wo koolaa soosoo. Moolu ka suutee wo la. Yoo, niŋ i ye soosoolu dadaa, i si kari keebaalu aniŋ moo kendoolu, aniŋ korintuŋolu la, njotoolu minnu te tariyaa noo la wolu soto la i faŋ ye. I si i fanalu, i si i daa nenendi feŋ na wo to. Walla joo miŋ be wo to a warata baake. Niŋ moo wo moo dunta sunkaroo kono, i niŋ fulankafu maŋ duŋ jee, i niŋ bidankuu maŋ duŋ jee, ite maarii be funti la a kono, i niŋ baraajoo miŋ moo te a daŋ bo noo la. Wo le ye a tinna kiilaa ko raghima anfuhu, raghima anfuhu. A nuŋ toroŋ kata seko, i ko a ye jumaa le, a ko miŋ ye a loŋ sunkaroo ye a karandi, Ala maŋ a la junuboo kafari. Woto saayiŋ ŋa a miira, Niŋ n futata jaŋ, n si waradaa londi foloo domandiŋ. Yoo, ali si tadakhuloo doo ke. Wo koolaa n si naa, niŋ waatoo bi jee, n si tenteŋ noo, wallahu taala a'lam. Barka baake, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, lamoyiroo be diyaariŋ baake. N na Sheikho, Sheikh Umar Faba Jite, ali ye a la bankewolu moyi le. N kontaanta kaatu niŋ karamoo be banke la kumoo la mu ye a loŋ ko kesoo le mu. Fo i ye ke lamoyirilaa baa ti, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, lamoyirilaalu be daa wo daa, ka i bee jayi, ka i bee numbaara. Sheikho ye a yitandi ŋa sunkaroo benduŋ ɲaalu, aniŋ mulu ka bantandi le moo niŋ i la baara ɲimmaalu teema. A ye a yitandi fanaŋ ko karoo ɲiŋ m be muŋ kono teŋ, a benduŋ ɲaalu, muŋ ye a loŋ ko moolu la a muta ɲaalu aniŋ kibaaroolu. Cheikh Omar, bii doroŋ moo ye n ɲininkaa ka a fo n ye ko, n lafita pour i si Sheikho daaniŋ n ye, kaatu kunuŋ ŋa a moyi i be a la kuwo fo la. Ka a yitandi ko karoolu ɲinnu, a be looriŋ tombu jumaa ɲolu le to, wo le mu, i ko i ye a fo jaŋ ne pour ka a ɲiniŋ, ka karoo ɲiniŋ, ɲiŋ karoo la loo kono. Fo niŋ moo kiliŋ fanaŋ ye karoo je duniyaa kono, a koyita ite ma, ko misilimoo le mu, fo wo si duniyaa bee wasa noo le baŋ? A ye wo fanaŋ ɲininkaa, ko fanaŋ komi i bota musukundankoolu fanaŋ mu la kumoo fo la teŋ. Wo fanaŋ kummaata baake, ka a yitandi ko moo wo moo ye a loŋ ko julubee le, i si fanka, i ye wakiiloo ke baake ka a joo janniŋ a luŋ be sii la. Yoo, Cheikh Omar, karoo la fannaa la hani bii, n lafita i ye feŋ koyindi n ye jee to. Kibaaroo la fannaa la, moo si suŋ noo kibaaroo la le. A baraka, Ustaz, ŋa i la kumoo moyi baake. Kibaaroo, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, niŋ musilimoolu ko i ɲaa ye karoo je, duniyaa daa wo daa, musilimoolu si suŋ noo wolu la jeeroo la le. Cheikh Murad Shukri ye a fo ko, "Sumu bi sawmil muslimina wa aftiru in aftaru fi sa'iril buldani." Ali suŋ musilimoolu la suŋo la, niŋ tuma miŋ i sunta, ali miŋ i la meŋo la duniyaa karoo bee la. Minnu ka a fo ali ye suŋ, banku muumee ko Moritani bee ɲaa ye karoo je, wo bee ka wuliyaata baŋ? Moritani musilimoo bee mu wuloo le ti. Wo te ke noo la tooɲaa ti. Senegal musilimoo bee mu wuloo le ti. Wo te ke noo la tooɲaa ti. Yoo, bari komi niŋ ite te suŋ na doroŋ, silaŋ ka naa i daa tiliŋ moolu la minnu ye karoo je, i ko i ɲaa je, ka naa i neŋ. Baawo ite te suŋ na, minnu sunta fateema, minnu fanaalu sunta, minnu maŋ suŋ, ali i tu jee. Ali ka naa coocoolu wulindi wolu la, kare. Wolu maŋ ke kuu ti meŋ moolu ɲaŋ na i daa tiliŋ na ɲoo la. Ntolu kuu jamaalu le mu, naata nuŋ kacaalu ka soto. Kuu jamaalu le mu minnu ka waali la. N ka ɲoo koŋ a saabu la, n ka fitinoo wulindi ɲoo kamma la, a ye a tara a maŋ jara. A maŋ jara. Maŋ jara. Ite ko i be a ke la, ɲiŋ gundoo ka a taa ke la, i te a ke, i ye a tu jee a kana taa ke. Sako niŋ a ye a tara kuwolu le meŋ, m be kuwolu le meŋ ye a loŋ ko fihi saa. Komi moolu si ɲoo waali noo wolu to. Kamin al khilaf as-sa'igh. Amma komi kuu meŋ ye a loŋ ko kuu haraamiroo le mu a ti, moolu ko i te kana ko i ka wo ke, ite mu Ala sookilaa le ti. Maŋ tara wolu ma de. Bari komi kuwolu minnu ye a loŋ ko al khilafu sa'igh, a be daa la moo fula ye waali jee to. Komi saayiboolu waalita ɲaamiŋ, biriŋ kiilaa ko, "La yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza." Moo kiliŋ kana alansaroo sali bii fo Bani Qurayza. I hawjata alansaroo naata tarandi siloo kaŋ. Doolu ko a ko n kana sali fo Bani Qurayza. Saatee ka. Doolu ko hani a lafita na ŋa n tara, bari sanniŋ saliwaatoo ye n tara jaŋ, ali ŋa sali. I maŋ ɲoo moyi, doolu taata, doolu salita. Bari kiilaa biriŋ i futata alayhi salam, muna a ye i bee tu jee le, a ye a je ko i bee beteyaata, tana maŋ tara jee. A maŋ ke kasi ti. Yoo, wolu niŋ ɲoŋ doolu be n bulu n na baluwo kono le minnu, n doloŋolu muta jeti ŋa taka taka taka, a tara wolu mu kundiŋ ne ti n se, n kara ke noo ɲoo ye wolu to le. Bari komi doo bi jee seytaane ka kuwolu warandi, a si duŋ musilimoolu dammaalu teema ka fitinoo. I ye niŋ wo nteŋ niŋ musilimoolu ɲaa ye karoo je, musilimoolu bee si suŋ noo i la jeeroo la, niŋ miŋ duŋ te suŋ noo la, i ye a tu jee, bari i kana i daa bula sunnaalu la. Sunnaalu fanalu kana i daa bula sumbaloolu la, wallahu a'lam. Barka.